Атӑлӑн сулахай ҫыранӗ пурне те ҫутҫанталӑк илемӗпе тыткӑнлать. Анчах та Йӑлӑм кану вырӑнӗ кӑна мар, унта пин-пин ҫын пурӑнать. Вӗсен кил таврашӗ хӑтлӑрах пултӑр тесе кӑвак ҫулӑм илсе ҫитерме, урамсене ҫутӑпа тивӗҫтерме тӗллев лартнӑ. Ӗҫ еплерех пынине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитсе курчӗ. Халӗ Сосновка поселокӗнче пурӑнакансем каҫ кӳлӗм те урам тӑрӑх шикленмесӗр утма пултараҫҫӗ. Чылай урамра халӗ ҫутӑ пур. Паянхи куна 36 ҫӗнӗ хунар ҫакнӑ. Кивӗ кабельсене те ҫӗнетнӗ. Калӑпӑшлӑ ӗҫӗн 90 процентне тунӑ. Ҫитес вӑхӑтра кашни урама ҫутӑпа тивӗҫтерес тӗллеве те пурнӑҫа кӗртӗҫ. Ҫак ҫутӑ туса пачӗҫ кӑҫал пирӗн ҫакӑнта шкул йӗри-тавра. Питӗ лайӑх тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн каҫхине хӗлле яланах ҫакӑнта тӗттӗмччӗ. Час-часах ҫуркунне лупашкасем пулатчӗҫ, шыв ӑшне кӗрсе ӳкмеллисем те пулнӑ ачасене. Тӗттӗм вӑхӑтӗнче питӗ йывӑрччӗ. Халӗ питӗ лайӑх пулса тӑчӗ ӗнтӗ. Тавтапуҫ пурне те. Сосновка поселокӗнче пурӑнакансем тахҫанах ҫуртсенче кӑвак ҫулӑм ялкӑшасса кӗтеҫҫӗ. Атӑл леш енчи ӗҫсене икӗ тапхӑрпа пурнӑҫлама палӑртнӑ. Пӗрремӗшӗнче Йӑлӑмри ялсемпе поселоксенчи котельнӑсем тата социаллӑ объектсем патне ҫут ҫанталӑк газӗ ҫитермелле. Иккӗмӗшӗнче пурӑнмалли ҫуртсене. Шел пулин те хальлӗхе ӗҫсем пуҫланайман-ха. Паян кун специалистсем ҫӗр пайӗсене виҫсе уйӑраҫҫӗ, геодези ӗҫӗсене пурнӑҫлаҫҫӗ. Вара тин строительство пуҫлама ирӗк паракан хута ҫирӗплетӗҫ. Сосновка поселокӗнче пурӑнакансем шанӑҫа ҫухатмаҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтрах ҫут ҫанталӑк газӗ вӗсен килӗсене те ӑшӑтасса ӗненеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Ольга Алексеева, Валерий Резюков.